Etu list nisna ase de. Etu malik para khuli ase. Etu sabi, enika khuli ase. Sabi de. Kiman saman halibo na. Etu pura enika expand kuri dibo. Yate saman tu 30, 40 saman, kgs chawal khan na enika bi pukhibo pare. Ena hoina etu tu hook tu aro bon kuri dibo na. Aro ketiaba eko pukhibole nai koile etu tu enika close kuri dibo, huru banai dibo na. Enika bi hobo pare. Enika bi banabo pare. Huru banai dibo. Aro saman bishi pukhibole ase koile toh etia nishina open kuri kena expand kuri dibo. Enika ase de.